Good evening, jotong hingke to nokai bakstao ani bachel phaimani khuluk lainai hingke yaksa hingke phone tuijaknai bagui yaksa paise khulukna bagui try khainai ki khulugui maya tongkha yaksa bai takhai khuluknai aya dibana hingke to morning jotong tuningke ritangni bagui achukha mairok sai paikha because ani buntok paisa school go thangla obni bagui sungmani hingke usaknabo sungna hingke bumul khulongya khe tongkha ang turingya taini sanai chini parani borok chino kachak tima dihin oboni solo hinai means sungui rok hangkha chini takmano bumulo kholoi rok hangkai sungni bo phariya hingke bumulo kuno ringya ready khe rok chini takmano muni yo borok khana hangkai kasak bai kusum hingke ta bumul siya bo ang bumul bungrok maya pathai hingke jori rojak duita khai naithok hangkai comment kaisa di naithokjak hangkai koita nalka 1 2 3 4 5 6 7 8 9ta kagodo hingke means obo phirok pukurok wafiri dajak hingke miya tagui aswk kosi to rita gano porimalai taklaini first time boroi laksa ekbar chachakya hinui chanani hinui boroi khanani oboje naidi common mamang se hingke common to lakchagui kunung thokya hingke kwthok mwthai thaitam se hingke aboni bagui chaliya moso bai no phului chachinai hinui salaikya hingke obo hingke buini basla paijak je nogo beraini obo hingke ani bai gina kalaiyo masang kapio hingke bo berani paijak hingke bongno maisa thanchidi hinui bachaikhe mai songsai tongo tongmai chani bagui mairung suka hingke parani nogorai 2 jona tongo chicken boil raju bo hingke anok hingke talmairang maikhlai ko muisi minaka hingke thaipolo bai muikhum pingjak jaga angkha bora suthai
Jatai robo kurai jang aro. Mayungkeun hangkei. Jatai aro kaisa hangkei. Bachoi rita ko bonjak mai ang kaisa tai pujak hangkei mui rok bogoi bagoi hingke beralai kha hingke mui bagoi tongo bo taibong songjak hingke taibong songjak manui rok thoka nani hingke kharok bo rojak omni bagoi tani hingke ang abo thokjago ang kharok bo rogoi songkha hingke songlai tonglai o.